damena sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Amanami nanami adorang saat tita mabege hata ni tuhata di minggu ta sadarion di minggu namarlas ni roha jumuloma hupasatami tabe sian amang presesta amang pendeta Henry Napitupulu MTH siala adang bui rap dohotita di parmingguan sadarion di acara pisah sambut amang padita sitio dohot inang padita boru Napitupulu ala tongon adong piga-piga ulaun di bagasan mingguan molo amang preses noaeng di tapian nauli tong ulaun pisah sambut damang dainang adong pandoha mandok jika tak kenal maka tak sayang sialani molo marjamita urison alai gabe suku-sukun rohamuna isedo nadijolon kupatadahu majolo jepek ia guarhu padita Wahyu Nolim Siregar songon na di wartatai noai kami makubasi sebagai kepala bidang marturia salah satunya adong ma disi ulaun jending adong do tim jending di distrikta jala tongon ketua tim jending sonari ima inang situa Suryani sian rak dorohot MPS Deta sekretaris ni tim jending amang sintua Walden butar-butar makobasi hami diaka pos pelayanan nadong di Huriata distrik Medan Aceh jala nahwalap ima boru sitorus dainang pingtubu boru si hobing inang si matuaku boru si bolon naburjo amang inang noai kami maringanan di Tanjung Merawa agak do memang tuson sialani asa lam jepek masuk mahita di hatani debata nagabe si panganon partodion di hita di hari mingguon imasian pesalmen bidu 40 mamuka sian ayat sada sahatu ayat 15 hujahau madihita songonon mahata ni debata edde sianaka anak nisikora tibuldo jahuba jala pujion situtu di bagasan hutani debatata di atas dolok habadion nai Degado martangga habing silas ni rohani liat portibiondo dolok sioni suhi tukan utara hutani raja natibuli tahu partano batuan do debata tartada diaka bagas nasida ai ida mah marluhut do akar raja mandapoton HP dung di ida nasida pitor tarhatotong do mabuk bedo nasida mapurus akahitir do nasida disi mangae songo boru-boru nalaho mangitubu diropuhi hodo akka parau tarsis marhite-hite alugo sian habisaran sumantu barita nahubege hami do huida hami di bagasan hutani Jahuba Zebaot di bagasan hutani debatatai sai pahoton ni debatado wi rodi saleleng nilelengna ditibang rohanami do ale debata asini roham di parsitongaan ni Joromi suman tuguar mudo baritam ale debata ro di ujung ni tanoon gok hati goran do siamun mi marlas ni rohama dolok sion
marolopolok ma akka boru juda ala ni panguhummu. Haliangi kamu ma Sioni jalaliati hamu, bilangi hamu ma akka partano batoan nai, tak kasih hamu ma parik nai, sigati hamu ma akka bagas nai, asa tarpajojor hamu tu pinopar muna sogot. Pabua ma debata oddo debatata, rodi saleleng lelengna, ibana manoguhita rodi hamatean. Ido yanggo sahatna. Huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus, debatado partano batuata, Allah adalah benteng bagi kita. Ido suara ni topik minggu di Minggutta Sadarion. Allah benteng bagi kita. Molo disukuk kita manginang ado betengi na talapati partano batuan. Tutuboy do laho pikirata imatusada bangunan manang dinding yang sangat kokoh kuat. Bahkan kita bisa membayangkan molodido benteng dia tidak akan bisa mudah untuk diruntuhkan, ditembus. Mulota tonton film-film kerajaan Najolo Nina, benteng itu sangat istimewa. Benteng itu sangat dibutuhkan. Kekuatan suatu kerajaan juga ditentukan oleh kualitas benteng pertahanannya. Amanginang dongan sa porsyaon di bagasan Kristus Yesus, partano batuani ima pelindung sada huta sianaka musuh naneng ro menyerang. Jala partano batuani do akka halak merjaga-jaga lahu mangida. Atik buah adong ro musuh naeng menyerang. Benteng berguna untuk menghampang musuh yang akan membinasakan. Benteng sebagai tempat berlindung mangodingi akka halak nadong disada luat di satu kota. Las dipakai do bentengi gabe inganan. Laho mamikiri strategi tujuloanon. Laho mamikiri strategi mangalo akka musuna. Debatado partano batuata. Allah benteng bagi kita. Sian pasal men bidu 40 alu saat ayat sada satu ayat 15. Jala turpukon ima nasinuraton anak ni Sikora molotaida di ayat sadai didok disi. Sikoron anak ni Sikoron ima kaum Lewi, keturunan Lewi. Ulaun nasida ujui anak ni Sikorai molo di ibadah orang Israel ketika itu di bait-bait Allah, mereka akan bernyanyi. Marede manasida songon song leader mangindehon ende puji-pujian tu debata. Ima ulaon ni anak ni Sikorai di bagas joro ni debata. Diende nasida di hatindakon parpesal menoddo ia dolok Sion manang Jerusalem. Ima dolok habadeao ni debata. Puasa dihatindakon nasida songonia manginang. Ala dipakilalohon nasida do. Mian debata. Didolok Sioni. Dipakilalahon nasida mamasu-masu debata. Didolok Sioni. Diaka pangisina. Jala dihirim nasida do. Nanunga dihilala nasidai akadinggan bahasa ni debata toktong manian saliling-liling nama debata mian didolok Sionon laho mangodingi gabe partano batuan di nasida ima haulion denggan ni inganan dolok Sioni digombar humpar pesal menido amanginang diayat tolu turpukton didok disi Denggando martangga habing silas ni rohani liak portibiodo dolog Sioni.
boy tagobarhon mulo didok martagahabing istilanuaing hira terasering. Akka jabu disi marsusun dengan uli idaon. Akka suasuanan uli idaon marsusun di akka tangga-tangga nidoloki. Tibbo uli molo idaon sian nadao. Jala haulionia manginang dakolan di ida mata. Tong doni didok disi mian debata didoloki. Dunia manginang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus. Songon nadok tadok nakin dolok sioni. Dakolan haulion idaon sian si malolokta. Alay uli muse dihilalahon todita. Songon nadidok di ayat 4. Tau partanobatoa do debata. Tartada diaka bagas nasida. Bahkan dang holan naujui. Bukan hanya cerita nenek moyang mereka yang mereka dengarkan. Bahwa Tuhan itu memberkati kita di tempat ini. Bahwa Tuhan itu melindungi kita di tempat ini. Bahkan sampai ketika mereka di masa mereka. Mereka juga merasakan bahwa Tuhan itu senantiasa menjagai mereka. Dan melalui ede puji-pujianna dihirim nasida ma naing manian manotong debata gabe partanobatoan di nasida manotong debata mangodingi mamasu-masu nasida dohot poparanna sogot. Amanginang na hinolongan di bagasan Kristus Jesus jala molotaida di togion parpesal mendohita di ayat 10 didok asa toktong tatibangi di rohat tabi asini rohani debatai di parsitongaan ni joro ni debata jala dipudi ni turpukon di endehom parpesal memamuse di ayat 15 pabua debata oddo debata rudi saliling-lilingna ibana manuguhita ruar laho manuguhita sahatu hamatean. Ido sahakna isi suara ni hata ni debata dihita di minggutan sadarion imana di padumu tu topik minggu debatado partano batuata. Noay nga manginang nanaing taida ahama nagabe parsiajaran las ni roha dihita di pardalanan ni nguluta marhite barita las ni roha sadarion. Na parjolo amanginang molo dihalak Israel dihapor siya inasida do molo dolok sioni ima dolok ni debata dolok na badia gaya sadai didok buasa didok badia ala disima debata mian jalama masu mengaramoti nasida alai sonari hita kahalak na porsia tahapor siya ima dolok sioni ditikyon ima akainganan akaluwat manang didia pe boy doi gabe sion di bagasan nguluta manang didia pe boy do debata mian di inganani boy do debata mian di bagasan keluarga tamar sada-sada boy do debata mian di akka ulaon parkarijuata tarlumobi buido debata mian di bagas joroon. Tuhan dapat hadir memberkati kita, melindungi kita, menjadi benteng dalam kehidupan kita. Molo tapukka, tabahen, inganani, gabedolog sion masa kini di dalam kehidupan kita. Jalaido tong naboy idaota ditikki didok Jesus di jonok sumuri makatay ibana tuburu Samaria di Yohanes biddu 4 ayat 23 didok alay na Roma tikina jalanung nga roy nuaing gabi di bagasa toddi dohot hasitongan martangiang akka partangiang natututu amay akka partangiang nasongonido di pangido amay nang didok di si dangbe ikobor hatita tu Jerusalem nalilingi
Jerusalem yang letaknya secara geografis di peta kita. Dan ikobor hak behita tu si. Alada kolan di sibe mian debata. Boy dotong debata mian di bagasan keluargata. Mian di bagas joroon. Mian di akka ulaun parkarejoata. Molo tapake inganani gabedolok habadiaon. Tajamoton ngolutta. Tajamoton keluargata. Akayanakota. Tabaem badiang ngoluton. Mian ma debata di si. Ido nanaing ditogihon dihita di bagasan turpukon. Idolog sion nuaingi boy ma debata manang di dia pehitam marienganan di bagas jabuta marsada-sada tong debata mian disi. Molo tadok pe manginang istilah-istilah teologia Allah dapat hadir di mana saja omnipresent. Jalaunang gabe tak salah artihon omnipreseni. Molo didok Allah dapat hadir di mana saja dan mungkin debata hadir di sakuta, hadir di akalaci ni mejata. Alai debata bui hadir di dia lomo rohana laho hadir, laho mian. Dan mungkin debata mian di akka naso ingananna, naso badia. Tetapi marhite omnipresent Allah dapat hadir di mana saja. Neng mandok muse dang tarabati hagugoon ni debata. Dang adong nabuy membatasi debata. Dang boy di dok Holland di dolok Sion na di Jerusalem na lilengi mian debata. Alay molo taotang tabahen nguluton manang di dia pehita maringanan gabi inganan parmianan ni debata. Gabi partanubatuan maibana di bagasan nguluta. Gabi partanubato ang maibana di akka keluargata na majagai mangodingi akka yanakotay. Amanginang napaduahon na taida siyan turpukon. Ima molo di soaro topik ni mingguta nakin debatado partano batuatan na marlapatan Allah benteng bagi kita. Marlapatan may laho manjagahon hita siyan akka musutta. Debatana sa toktong mangodingi hita siyanak kahapursuhon ninguluon. Debatana sa toktong mangurupi hita maparguguyhon hita laho mangadupi akka hasusaan ninguluon. Bahkan molotaida di Zakaria ayat pasal 2 ayat 8 didok. Sebab siapa yang menjama kamu berarti menjama biji matanya. Boy matabayakon bula mataton na manginang si malolongon. On sada organ yang sangat sensitif. Molo tadais si maloloktay olo doatchit maniak. Bahkan karena kesensitifannya kelopak mata dapat menutup dengan sekejap saja tanpa diperintah. Molo adong ancaman tor dilindungi do si maloloktay. Songoni magobaran ni debatanin na marhite si Zakaria di kitab Zakaria. Tuhan itu melindungi kita, mangodingi kita, songon seperti biji mata. Tidak ada yang bisa menyakiti kita, tidak ada yang bisa menyusahkan kita, molotok-tok kita mangulu di bagasan Tuhani. Molo sa tok-tok kita mangulu di bagasan hasitongan dohot habonaron nasian debata. Demikianlah Allah itu senantiasa hadir di dalam kehidupan kita. Sialani ikor rajumatta do sude hita manginang akkahalak nagaledo hita. Songoninganan namura matapori. Oleh debu todong otik torputar do hita. Kita ini adalah orang-orang yang lemah. Tidak ada orang yang kuat di tengah-tengah dunia ini. Semua ada masanya. Adong tikina. Mulo gyogo tiki poso dukom matua morudo gogotay. Molo mamora penwaing tading do salunay. Tidak ada yang kekal dalam kehidupan di dunia ini. Sialani nang ditogihok kita molo tahilalado hadiriton halak nagalido hita.
Di bata matabain partano batuata. Di bata matabain gabe benteng yang teguh melindungi kita dalam kehidupan ini. Molo najolo torop dohalak marporang molo tajahai perjanjian lamai olam marporang do ngulu ni bangsa Israel. Jala molo monang ninna marporang banamonang ma debata marhite nasida. Alai molo dipartikian saunariona mangenang sudah tidak zamannya lagi perang terbuka, perang secara langsung. Molo pe kom marporang songon di Israel nuaeng ala keadaan terpaksa mai. Semua orang akan berjaga-jaga, saling menjaga diri, unang sampai tubuh parporangan di ganuk bangso. Karena juga melanggar HAM katanya. Alai nata pesongoni dang gabe boil lam renges sita modom ditibak kon bangso Israeli ujui dang gabe moru akka sita onon di bagasan ngolon nata pedang marporak kita karena peperangan kita di masa kini lebih beraneka ragam, lebih bermacam-macam dan banyak yang dapat menjadi musuh-musuh kita di tengah-tengah kehidupan di dunia ini. Ima akka pangalaho rohaha portibion, gogoni portibion, dohot hadagingoni. Adong may juji online dohot juji na asing, akka ubat-ubatan terlarang, akka free sex, to akka sunduk na poso. Ima akka tantangan dihami, akka sunduk na poso. Bahkan dia kahalak na torope. Asing muse kesulitan laho mengalului perkarejuan. Tekanan-tekanan ekonomi yang kian kuat. Rupiah ninna lam turun. Molo turun rupiah lam marsikor mahita naik masude. Hacit molo tahilala. Bukan berarti kita menjadi lebih nikmat menjalani kehidupan dibanding dengan bangsa Israel ketika itu. Alai taida di turpukona manginang songo dia parsitutuon nasida pakilalaon nasida tu debata na toktong mangodingi hita. Bea hita di partikian saunarion. Lam torop akka hamauloni lam jono dohita tutuhani manang lam dau. Lam tapak kilala hodo songo dia padonganion ni debata buhi hita mamulus saha tutikyon manang gabe lupa hita holan gugutta sa bingdo na tapangasahon manang tapak kilala hodo nguluton songon inganan namura matapori bejana guci yang terbuat dari tanah liat yang jatuh hanya sekejap saja dia akan mudah untuk hancur. Syalania manginang ikon debatama tabain pakirimota. Ikon debatama na tabain di bagasan nguluon nagabe partano batuata. Molo dangadong pakirimon dihita di bagasan Tuhani. Totu murah-murah nama hitaon marsahit. Karena tekanan pikiran, gampang stres, molununga stres dan boy mangula akka ulaonna. Tidak bisa lagi memikir jauh ke depan apa yang ingin dicapai di dalam kehidupan keluarga manang dingolutta marsada-sada. Alai lului madebata, jakom madebata, mian di bagasan ngolutta, gabe dolok sion nai baru. Dolok sion masa kini dalam kehidupan kita agar kita beroleh haulion hadameon dohot gogo nasian Tuhani dang mabiar hita molo toktong tajakon debata gabe inganan parmianan ni debata ngulutta marsada-sada tabilangi mamanginang di bagasan rohat tabe nunga piga hali debata di bagasan nguluon di bagasan keluargata, ditiki menghadapi akka persoalan parukilok kita. Dang tolap molo hutau-hutau tobe melahu mamikirisa. Alai saha tutikyon boy hita mardalan.
Boy hita muse pungurap dohot keluargata. Berarti ada Tuhan yang senantiasa menjadi benteng yang teguh di tengah-tengah keluarga kita. Molo dukon tahilalai di dok parpesal menon. Memehota ma musei tuaka sundut tanah poso. Pabuau tatahatai tataringoti mai muse tu sundut na poso. Asa toktong mian debata. Gabe dolok sion nai baru di partikianon manang di dia pe. Akayana kotai toktong diramoti didongani Tuhani. Nang di ulaon sadariope ima ulaon pisa sambut niamang pendeta Bengkiam Sitio dohot inang padita borun na 70. Tua manami na poso ni tuata amang pendeta Bengkiam Sitio sarjana teologia margogoma damang laho manguduti ulaon pakobasion nai baru na dipasahat Tuhani. Jehovah baen partano batoata. Asa debatama na toktong madongani damang diaka mangula ulaon si ganupari. Mangula aka ulaon pakobasion ni Tuhani. Manang tu dia pe amang mangalaka toktong diodingi Tuhan debata Jehovah Zebaot na punasa portibion. Nang dihita pe ruas ni Huria HKBP Seyagul. Nanunga sailaon marpiga taon. Nunga rap marsaor rap dohot amang pendeta Bengkiam. Diaka parsaoran si ganupari. Nang diaka hata ni debata. Naung disaburhon di tonga-tonga ni Huriata. Di tonga-tonga ni keluargata. Martubur mai suan maparbuehon parbue na tonggi di tonga-tonga ni keluargata gabe las ni roha gabe pasu-pasu tababorha ma amang natahaolongi tuinganan pakubasion na baru di hari sadarion anong dipatupado dalata laho pasahaton las ni rohata holong ni rohata tadda ni holokta tuamang pendeta Bengkiam Sitio las marohata lao pasahaton tunasida nang songoni tu anggi nami pendeta Susi Nur Hayati na 70 sarjana teologia na poso ni tuhata di inang pe margogoma laho makobasi pakobasion na baru na parjolo na tapes ka na parjolo dang mandok umalo hami siyak kamu jaladang adong halak mo nabui di dok lulus tuntas di nama kobasi di huria ni Tuhata. Ala hurimangi do manginang ganup pakobasioni ima pakobasion na membaik kita belajar senantiasa. Pelayanan itu adalah senantiasa pelayanan yang diperbaharui Tuhan. Alani dang adong halak na lulus na tuntas laho makobasi Tuhani. Alay ko sa toktong dohita, laho mangarimang-rimangi, mangarajumi, ahado lapatata gabi ula-ula ditonga ni Portibion. Ala suduk na poso hita, suamma dihita, Lukas 17 ayat 10 na mandok, songonido ng hamu. Molo dung diula hamu sa luhut na didok na ito hamu, do hamu ma, na poso na sohasi ado hami. Itap ulaon na patip do huula hami. Ima nasuan dihita akka suduk na poso. Molo di leo do pegogo toktong mahita mangula sian gogo na dipasahat Tuhani. Ima marhite huria HKBP Seyagul inganan pakobasion na baru margogo mainang makobasi marhite arahan petunjuk ng aka program na dipasahat amang padita resort laho pahebakon pakubasyon ni Tuhata di bagas joro ni Tuhaton. Amen martangiang mahita. Pinuji maho ale amang didenggan ni basam. Dohot asin ni roham naso tarhasuhatan. Molo di huseoko dope di hami hatam di minggu sadarion. Namandok hodo partanobatoan di hami
Hodo na mangodingi hami, hodo toktong namian di bagasan ngulo nami. Sialani gok haulium mahami, gok hadamium mahami, martamba-tamba malas ni roha di bagasan ngulo nami. Ale Tuhan na marmahani hami, toktong maho na mangajarajari hami marhite todim. Lahom majamitahon akadenggan ni basam nang hujalo hami na sailaon marhite-hite pangulaon ningulo nami sigano pari asa toktong marsangap po marhite ngulo nami nang disuara ningulo ni Huriam marhite tikting nang hubigi hami di bagasan minggon pasu-pasu ma salhut program ni Huriam nanaing dipatupa di bagasan mingguon, dohot di minggu-minggu nanaing roh. Pasu-pasu ma tarlumobi di ulaon pisa sambut, amang padita bengkiam sitio sarjana teologia, tu padita fungsional na baru inang padita susi boru na 70 sarjana teologia. Pargogoy manasida, parbisuki manasida, asa toktong buhi di hobasi nasida harajonmu nadong di Banua Tongon, lamar saringar hatam di ganup, hatam na di pasahat nasida, jalalam jonjong ma harajonmu naguk hamuliaon dohot dame. Ale Tuhan martangyang dohami, nang tuak kadongan nami, na marulang tahun kelahiran di bagasan mingguon. Pasu-pasu manasida adong 40 sada halak di bagasan mingguon na marulang tahun kelahiran. Asa toktong di bagasan gajang ni umur daw akasian nakasahit di bagasan haipason. Pasu-pasu akasihol sakap ni roha di akadongan nami nanaing dipatupa na sida di pardalanan ni ngulo na sida. Asa toktong marhite na marulang tahun kelahiran na sida. Toktong dibilang-bilangin na sida ding gambasa na nung nga di jalo na sida na sailaon siyan ho ale Tuhan. Martangyang dohami nang tuaka ulaon-ulaon partangyangan na naing dipatupa di bagasan mingguon. Pasu-pasu sa luhut akatuan rumah di partangyangani. Lehon hai pason las ni roha. Laho manjakok kami akaruas ni Huriam. Namabain jabu nasida gabe langgatan perjamitaan pamujion gabe sion ne baru. Laho pajupang mian ho ale Tuhan di bagas jabu nasida be. Jala pasu-pasu tok-tok kami sa luhut ruas ni Huriam. Si anak kada danak sahat tuaka na magodang pele Tuhan. Na di bagasan parsikolaan manang nanunga kuliah. Toktong lehon roha biar mida Jehovah. Toktong hoga be partano batuan di tonga-tonga ni keluarga. Nang diaka na mga lului aka parkarejoan. Na mga lului si rokap ni Toddi. Homa na patuduhon. Akaulaon parkarejoan si rokap ni Toddi na mabain las roha nasida na buy mabain lamar tamba-tamba sanga mu marhite parnguluan nasida. Ale Tuhan martangyang dotong hami tuaka na tua nami natoras nami nanunga lanjut usia nanunga mulai sudah gogo nasida. Daang tarbahin nasida lahum mambongoti bagas coromon ale Tuhan. Toktong ma dongane nasida. Dihatuaon na ajari nasida asa pasahaton hadirion na tuho. Asa toktong nasida makirim tuho. Di Sion na baru na pinauli tangan nasida. Asa di bagasan hatuon na marpos ni roha nasida. Jala di bagasan las ni roha. Di bagasan ekel di hatuaon na laho maparorot, laho madongani aka poparanna. Mauliate madihole Tuhan. Mangasahon goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami. Amen.